Alhamdulillahilladzi syara'a al-maulida li ibadihil mukhlisin. Wa amara ibadahu lil mustati'ina li hajjil baitil haram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Jamaah Idul Adha yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebetulan nasaba tanra asukkurukeng maraja ri Puang Allah Ta'ala tongka ilalenna masigi ya Nur Tarbiyah. Tapi saya yakin masih banyak yang tidak tahu apa itu Nur Tarbiyah. Nur Tarbiyah dua temmassala tellu tammallesa. Nomoro siddi akidah. Iya ko engka tau mitau mate karena corona, wedding mopai passala. Iya corona, Pak, bukan hanya yang dikhawatirkan itu saat penyakit. Rasai iya matengangnge, iya nadapi wettunna labu esso, labu esso. Akkadoratu ka asiratu masigi mattasia sipolengi ka corona tau riolona tu makkokkoe. Hanya tujuh diprediksi mati corona. Itu pun diprediksi. Manengka mitau ki mate gara-gara corona? Aina ma tadhhabuna biha, manengi loki? Inilah yang dikatakan akidah yang tergabung ke dalam Nur Tarbiyah. Yang kedua, syariah. Jadi akidah, syariah, akhlak, itulah Nur Tarbiyah. Makessing pasiturunna iya ke. Syariah, aga syariahna? Nigi-nigi tau malleppe na de na takabbere, leppai syariah. Ini tarbiyah. Akhlak, nigi-nigi tau de na makessing sipaenna, malebbi ampena, sipae mappabbatu. La yadkhulul jannata illa insanun akhlak, de natama suruga tae sangadinna makanja pe sipa'na. Inilah yang tergabung yang dikatakan Nur Tarbiyah. Saya juga berani bicara pada setiap rapat saya. Jadi, makkeda begini-begini, saya selalu ada di rapat. Saya heran sampai di sini tidak ada takbir. Akhirnya masyarakat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sininna masyarakat kedere. Narimakkuannanaro ilalenna tutu linota paie. Aga yang menjadi tarbiyah di dalam kehidupan untuk mengikuti, ya, salat adalah akidah, syariat, dan akhlak Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deni pupuk bawa gimana? Apa iya pun kagak tu di pupuk bawa, guys? Lepas singkarung. Makanya di dalam agama, Pak, musti ibaratkan iyaro singkarung ciceng tadde pabbunganna. Apapun yang terjadi, walikulli ummatin ajalun, iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Eppa napancaji Puang Allah Ta'ala. Dua degaga berubah. Mopekko bateta de tulle berubah. Nomor siddi amatengengnge, nomor dua anu melo'i lalo kusumpatta. Tidak bisa. Ini akidah. Iya, iya, sekolah kodi, Pak. Yang bisa berubah sakit dan sifat, termasuk diri kita. Makanya hifzun nafs, jaga kesehatan, tapi hifzul maut tidak ada di dalam Quran. Ini yang dinamakan guru tarbiyah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sebab waktu tidak lama, iya sudah, Pak. Nomor sini, alebbireng ilolongeng pada makkuasa. Disupi na tunggu. Nomor dua, malleppe raja-raja. Iya suewe maddunu-dunu sininna atassalatta, sininna dosa. Nomor tellu, makkaroba. Wa akhiruhu wa yaumul adha. Man qarraba qurbanan fa bi awwali qurratin qatarat min damihi wa yaghfiru dzunuba wa. Nigi-nigi teddapi alleppereng raja-raja. Nakkangkallenni riga engkana. Nasaba cinta nenniya cenning ati, pasilennerengngi pakkasiwiang karobana, fa bi awwali qurratin. Tetti mammulanna darana karobana, yaddampengengngi dosana, dosana bainena, dosana wija-wijanna. Sunna muakkad, tapi tempedding yakkutanang nako syariat agama. Agi-agi. Biasa napogau Nabitta, toli napogau, itu namanya hukum. Iya Nabitta simponengngi najama makkarobae parentana, de' nakkeda de' nakkaroba walaupun de' nasuruh itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man wajada sa'atan, nigi-nigi dapi raja-raja, fala yudahhi li yudahhi, sibawa engka. Tapi napaselleng sibawa palsu. Fala yaqrabanna musallana. Nabi Ibrahim alaihissalam appunnai olokolo 12.000, tapi de' nengka narugi tekko. Iparentaiya, parenta pole ri Puang Allah sebasa janji, sebab janji mana? Manusia hidup di dunia dengan janji kepada Allah. An taqulu yaumal qiyamah. Iko makkeda, makkoe, makkoe. Itu sudah janji. Saya akan berkurban bila ada. Janji. Sininna masampaikan. Untuk itulah, mumpung pada inreng, pinreng mopi sunge desa kada kega paggangkan. Supaya iro matengnge ko de' ripagangka desa. Kalau kita mau terus jumlah orang yang mati sebelum corona dan sesudah, lebih banyak sebelum corona. Ya, Bapak, coba kan. Maka perlu tu tauwe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, samartu-tutu tauwe itu kurang lebih 500. Innalillahi wa inna ilaihi. Kenapa corona? Yang menyebabkan kita takut kepada Allah. Jangan ada yang melampaui ketakutan, ketaatan kepada Allah. Jangan sekali-kali. Saya ingatkan, jangan. Kita harus menjaga kesehatan, tapi jangan melepaskan akidah kepada Allah. Iya ko leppai, Pak, singkaruang na otomatis makkeda Puang Allah Ta'ala, musesse tu ni. Berarti kamu pemitau selain daripada saya. Memang perintah agama. Hifzun nas, menjaga kesehatan, menjaga keluarga, menjaga harta, menjaga alat. Tapi satu pun dicari di dalam Al-Quran dan hadis menjaga mati, la, Anda tidak akan pernah mendapatkan. Naudzubillah min zalik, tennapodoaja, Pak. Akhirnya sahabat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillah. Untuk itulah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam onro dena nelorang dena to makkaroba ri sesena engkae, i wettunna haji paccappureng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malai siddi bebana. Inna pakana aga nabaca. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Haza anni. wa min ahliha. E Puang, engkani karobaku sibawa keluargaku. Pura iyaro, mana susi di bebana. Aga sila baca. Bismillah, Allahu Akbar. Wa ammal liyudahi min ummati. E Puang, utakko engka ummakku maddimonri, dapi raja-raja na degaga maka nakkorobang, engkani korobang. Kanja'na Nabitta, de nengka nadeceng ri alena. Kanja'na Nabitta, tuli nawa-nawang alena, tuli napikkiriki asalamakenna umma'na, tapi mega umma'na de napikkiriki asalamakenna, de napikkiriki asalamakenna. Bapak-bapak sekalian, saya mengikuti, saya melaksanakan takziah di empat kabupaten dengan syarat saya harus selalu pakai masker. Sampai di rumah saya simpan pakaian saya di suatu tempat di kamar, kemudian mandi. Saya juga menjaga protokol kesehatan. Dan saya selalu berdoa yang bisa menghilangkan corona bukan vaksin, bukan pemerintah, tapi siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Dialah yang menciptakannya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Amo sininna tae siawa lino melo mewe corona, la tidak mampu. Tapi yako Puang Allah Ta'ala digaga susah, makkadami baba kun fayakun, semua penyakit akan hilang pasti. Kurang katenni iro. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddi nabi pura nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, laula ma urifa Allah. De missengngi akkatenni massakanna bennengnge tania nautus Puang Allah. Makanya kaciri ku Nabitta, aja tatappalanyo, aja naleppe akkatenninga tenappa ciddi mapica. Inilah kehidupan kita. Sininna sebe, orang dilihat agamanya, de nerite makkeda suko suju liwa ittana, mappamukku liwa lampena. Tapi lihat akidah, syariat dan akhlaknya. Inilah yang dikatakan nur tarbiyah. Nah, sininna masalah untuk itulah. Tennapodo maneng. Ayat kacuri lalenna tutu lino Israel, iyana dua tau kaminang sukku sipanna. Nomor siddi Nabi Ibrahim atau nomor siddi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nomor dua Nabi Ibrahim alaihissalam. Inilah kedua orang. Kita bayangkan Nabi Ibrahim perintah untuk gere anakna. Anakna tu nagere di warang parenta di bakamu yang berpikir. Aga passabarenna? Teppe isile. Dan alhamdulillah, tennapodo maneng simata naukkareng Puang Allah Ta'ala ati mapaccing, saba iyako tania ati mapaccing tepa. Macipi ladde itu dicing. Silalurang deceng kalasi magi. Macipi. Pikkui carana. Zikrul mauta wa tilawatul Quran. Lau-lau cinning tappana tadi. Tabaca-baca. La yanzuru ila suwarikum wa amwalakum. Sikanja-kanjana tappata ini, makkunrai itu makanja tappana, ilambekki ko mati, makanya aja tattempo-tempo tappa. Sigaretta-garetta dan rotte jarone itu, ilambekki ko mati, makanya aja tattengi garetta. Sigeganna barang-baratta ilalenna tutung linota, isuroki sangai. Pada-pada kalamputta tau peddi. Pada-pada kalamputta tau matanre pakai. Itulah akidah. Walakin yanzuru ila qulubikum wa amwalakum. Degaga pangkaukeng napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko de nobba pole ko ati mapaccing. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, cahaya ilahi. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Kapan lentera padam, maka kelihatan sifat itu akan gelap gulita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tennapodo maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simata natutu, walaupun irissa makkeda, ini adalah ujian untuk menunjukkan niga mateppe tonga-tonga, niga sitengnga mateppe, niga makurang teppe akkatenningenna lao ri. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Al-Ankabut. Bere-bere muasenni alemu tuli matennang. Sempajang, mappuasa, napassu sekke, na de ujiko. Corona adalah ujian. Ujiko pada toha ujie to engkai ri alomu. Sarekkoammengngi mupahangi, musingkarruangngi atimmu, mukapesa alemu. Engkana ga aku copponna teppe'e, iyarega mateppe temmateppeka, iya Puang Allah Ta'ala, degaga mallinrung ri sisinya. Inilah kehidupan. Virus itu, Pak, tidak pernah tidak ada. Mulai dari kolera, flu burung, Ebola, flu itu, selama dunia masih ada, selama virus itu muncul sewaktu-waktu. Pole kegi babu'e, pole ku mati. Pole ke berra-berrae, pole ku mati. Itu gampang, nawerengngi Puang Allah Ta'ala akkaleng di mana sebenarnya kita harus duduk dan di mana kita harus berdiri. Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa raqid. Nigi-nigi tau pede loso, pede tattamba umurna, pede macewe ti mate. Tapi pede makanjai batena makkeagama, iyantu tau maupa tonga-tonga ilalenna atuo-tuongeng. Nigi-nigi tau nasau lino, hubbu dunya ra'su kulli khata, melo pasalai tokkonna gara-gara lino, iyanatu tau ipatokkong esso ri munri, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati. Rika engkana buta. Magai purai tu, tapi tuli massiu-siu. Aga passabarenna? Kecintaan kepada dunia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Terakhir, man mata falam yahujj. Iye essoe siselletta haji lompo, tennapodo mana itarima hajinna. Wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Iya haji natarimae Puang Allah Ta'ala, degaga nawalekeng sangadinna suruga. Naiya jancinna Puang Allah Ta'ala pasti, ko tau lino majjanci, mega mui de na pasti. Man mata falam yahujj, nigi-nigi tau mate de nahaji. De tonang kana macinna ri gongkana masakena waramparana falyahujj. Imma namate Yahudi, imma namate Nasrani, silladdai mate selleng nasaba ukki kuncinna harta. Makanya macinna-cinnaki, nasaba iya cinnai tanah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. Nigi-nigi tau pisedding pole ri tinrona, iyarega melo manguju ri onrong tinrona, uparingerrang pappasenna siaga ikanna tau panritata, iyatu rina sibicikkita tabaca lagi, Bismillahir, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Insyaallah lennye tauwe napassalama'ki Puang Allah Ta'ala. Amoi ko mate husnul khatimah. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. آمين. والمؤمنين والمؤمنات. الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعاء يا قاضي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم نور في قلوبنا، اللهم نور في قلوبنا، اللهم نور في قلوبنا. آمين. بالتوفيق والهداية والهدى والشرك والمنكر. Caddio-dio hatiku yessewe, tapi wingerrangi keluargaku memang mopa sibawa leppa tanriolo. Deni kesigaga nakomai. Wingerrangi aroaneku, wingerrangi nakunraiangi dewijakku. Tasalippurika nasaba assenna-senna. Tatarimai sibawa madeceng, tapaddeppungeng ati ri suruga pammaseta, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.